Ẹ kú dédé àsìkò yìí, ẹ̀yin èèyàn mi. Ọdẹ Ọdùbí Hakeem Olúwafẹ́mi Adéníyàn Òdòbámirẹ́ lórúkọ mi. Lónìí ohun tí mo ní fún yín ni àyíká perimeter. Àyíká ni ààlà títà tàbí etí ìrísí pẹrẹsẹ kan. Fún àpẹẹrẹ, odi ààlà ilé ẹ̀kọ́ rẹ ní àyíká rẹ̀. A tún máa ń lo ọ̀rọ̀ àyíká yìí láti túmọ̀ sí gúngùn ààlà náà. Fún àpẹẹrẹ, tí o bá gbé 840 ìṣísẹ̀ láti rin ààlà ilé ẹ̀kọ́ rẹ, o lè sọ pé ààlà ilé ẹ̀kọ́ náà jẹ́ 840 ìṣísẹ̀. Ẹ̀rìngún. A máa ń sábà pè ìhà gúngùn jùlọ nínú ẹ̀rìngún ní gúngùn àti ìhà kúkúrú jùlọ ní fífẹ̀. A máa ń lo lẹ́tà L àti B láti dúró fún gúngùn àti fífẹ̀ náà. Òní, L dúró fún gúngùn, B dúró fún fífẹ̀. Àwòtọ́ka ẹ̀rìngún leléyìí. Àyíká ẹ̀rìngún dọ́gba sí L àròpọ̀ B àròpọ̀ L àròpọ̀ B. Òní, àyíká ẹ̀rìngún yìí dọ́gba sí L àròpọ̀ B àròpọ̀ L àròpọ̀ B. Wàyí ẹ jẹ́ ká ṣe àkójọpọ̀ àwọn àsọyé àjọra. L jọ L, torí náà a kó wọn papọ̀. B jọ B, a kó wọn papọ̀. Ìdí nìyí tí a fi rí L àròpọ̀ L àròpọ̀ B àròpọ̀ B. L àròpọ̀ L dọ́gba sí èjì L, B àròpọ̀ B dọ́gba sí èjì B. Nínú àsọyé méjèèjì yìí, a rí pé èjì ló wọ́pọ̀. Ẹ jẹ́ ká gbé jáde nínú àkámọ́. Ìdí nìyí tí a fi rí àyíká dọ́gba sí èjì àkámọ́ sí L àròpọ̀ B àkámọ́ tì. A lè lo àgbékalẹ̀ àyíká dọ́gba sí èjì àkámọ́ sí L àròpọ̀ B àkámọ́ tì láti ṣírò àyíká ẹ̀rìngún kan. Àpẹẹrẹ kíní. Ṣírò àyíká pápá ìgbábọ́ọ̀lù kan tó wọn 100 mítà nípa 50 mítà. Ìyànjú. Àyíká pápá náà dọ́gba sí èjì àkámọ́ sí L àròpọ̀ B àkámọ́ tì. Wàyí wọ́n ti fún wa ní gúngùn pápá náà gẹ́gẹ́ bí 100 mítà. Wọ́n sì fún wa ní fífẹ̀ pápá náà gẹ́gẹ́ bí 50 mítà. Tá a bá kọ àwọn nǹkan wọ̀nyí, a máa rí èjì lọ́nà àkámọ́ sí 100 àròpọ̀ 50 àkámọ́ tì mítà. 100 àròpọ̀ 50 dọ́gba sí 100 kan ọgbọ̀n. Nítorí náà a rí èjì lọ́nà 100 kan ọgbọ̀n mítà. Èjì lọ́nà 100 kan ọgbọ̀n dọ́gba sí 100 méjì 60, 100 méjì 60 mítà. Eléyìí ni àyíká pápá náà. Àpẹẹrẹ kejì. Ẹ̀rìngún kan ní àyíká 70 mítà. Wá a gúngùn ẹ̀rìngún náà bí fífẹ̀ rẹ̀ bá jẹ́ 17 mítà. B fífẹ̀ ẹ̀rìngún náà bí gúngùn rẹ̀ bá jẹ́ 25 mítà. Ìyànjú. A àyíká dọ́gba sí èjì àkámọ́ sí L àròpọ̀ B àkámọ́ tì. Wàyí wọ́n ti fún wa ní ọ̀kan nínú àwọn ìhà ẹ̀rìngún náà gẹ́gẹ́ bí 17. Ìdí nìyí tí a fi rí 70 ẹ̀rin. Wọ́n sì fún wa ní àyíká náà gẹ́gẹ́ bí 70 ẹ̀rin. Ìdí nìyí tí a fi rí 70 ẹ̀rin dọ́gba sí èjì lọ́nà àkámọ́ sí L àròpọ̀ 17 àkámọ́ tì. Wàyí ẹ jẹ́ ká pín ẹ̀gbẹ́ méjèèjì pẹ̀lú èjì. Ìdí nìyí tí a fi rí 70 ẹ̀rin lórí èjì dọ́gba sí L àròpọ̀ 17. 70 ẹ̀rin pínpín èjì dọ́gba sí 30 èje. Torí náà 30 èje dọ́gba sí L àròpọ̀ 17. Ẹ jẹ́ ká gbé àròpọ̀ 17 yìí kúrò níbí forí àmì ìdọ́gba. Tá a bá ṣe bẹ́ẹ̀, ó máa yí padà sí àyọkúrò 17. Ìdí nìyí tí a fi rí 30 èje àyọkúrò 17 dọ́gba sí L
ọgbọ̀n èje àyọkúrò ẹ̀tàdógún dọ́gba sí ogún, nítorí náà ogún dọ́gba sí lé, tàbí ká yípo ká sọ pé lé dọ́gba sí ogún mítà. Eléyìí ni gúngùn, eléyìí ni gúngùn. Ó túmọ̀ sí pé a ti mọ nǹkan tí gúngùn jẹ́ báyìí. Bí fífẹ̀ bá jẹ́ ẹ̀tàdógún mítà. Wàyí ká lọ sí ìbéèrè kejì. A fẹ́ mọ fífẹ̀ ẹ̀ringun náà bí gúngùn rẹ̀ bá jẹ́ ogún àrún mítà. Ó ní àyíká dọ́gba sí èjì àkámọ́sí lé àròpọ̀ bí àkámọ́tì. A tún máa lo àyíká tí wọ́n ti fún wa bákan náà tó jẹ́ àádọ́rin ẹ̀rin. Àádọ́rin ẹ̀rin dọ́gba sí èjì àkámọ́sí ogún àrún. Ogún àrún tí wọ́n fún wa. Ó nìyẹn bí gúngùn bá jẹ́ ogún àrún. Àròpọ̀ bí ni àmọ̀ tá à ń wá báyìí. Àkámọ́tì. Ìdí nìyí tí a fi rí àádọ́rin ẹ̀rin dọ́gba sí èjì àkámọ́sí ogún àrún àròpọ̀ bí àkámọ́tì. Wàyí ká pín ẹ̀gbẹ́ méjèèjì pẹ̀lú èjì. Nítorí náà a rí àádọ́rin ẹ̀rin lórí èjì dọ́gba sí ogún àrún àròpọ̀ bí. Àádọ́rin ẹ̀rin pípín èjì dọ́gba sí ọgbọ̀n èje. Nítorí náà a rí ọgbọ̀n èje dọ́gba sí ogún àrún àròpọ̀ bí. Ẹ jẹ́ ká gbé ogún àrún yìí kúrò forí àmì ìdọ́gba. Tá a bá ṣe bẹ́ẹ̀, a máa rí àyọkúrò ogún àrún. Ìdí nìyí tí a fi rí ọgbọ̀n èje àyọkúrò ogún àrún dọ́gba sí bí. Ọgbọ̀n èje àyọkúrò ogún àrún dọ́gba sí èjìlá. Nítorí náà a rí èjìlá dọ́gba sí bí, tàbí ká yí ipò ká sọ pé bí dọ́gba sí èjìlá mítà. Eléyìí ni fífẹ̀. Torí náà a ti dáhùn ìbéèrè méjèèjì. Wàyí ẹ jẹ́ ká lọ sí ìrísí míì. Ìrísí tí a ń lọ nísìnyí ni àdọ́gba àhà. Àdọ́gba àhà. Àdọ́gba àhà jẹ́ ìrísí ẹlẹ́rìn ìhà onídéédé kan. Ó jẹ́ ìrísí ẹlẹ́rìn ìhà onídéédé kan. Gbogbo àwọn ìhà mẹ́rẹ̀ẹ̀rin tó ní ló dọ́gba síra wọn. Tó sì jẹ́ pé àwọn igun mẹ́rẹ̀ẹ̀rin tó wà náà jẹ́ àádọ́rùn-ún ìpele. Ìdí nìyí tí a fi ń pè ní àdọ́gba àhà. Tí gúngùn ìhà kan nínú àdọ́gba àhà bá jẹ́ lí, a jẹ́ pé àyíká àdọ́gba àhà dọ́gba sí lí lọ́nà ẹ̀rin. Nítorí náà àyíká àdọ́gba àhà dọ́gba sí ẹ̀rin lí. Àyíká àdọ́gba àhà dọ́gba sí ẹ̀rin lí. Àpẹẹrẹ kẹta. Ṣírò àyíká àdọ́gba àhà kan tó ní ìhà èjìlá-jú-àmì-ẹ̀ta sẹ̀ntímítà. Ìyànjú. Àyíká àdọ́gba àhà dọ́gba sí ẹ̀rin lí. Wọ́n ti fún wa ní ìhà kan gẹ́gẹ́ bí èjìlá-jú-àmì-ẹ̀ta sẹ̀ntímítà. Fún yẹn, a máa lo èjìlá-jú-àmì-ẹ̀ta sẹ̀ntímítà dípò líńbì. Ìdí nìyí tí a fi rí ẹ̀rin lọ́nà èjìlá-jú-àmì-ẹ̀ta. Ẹ̀rin lọ́nà èjìlá-jú-àmì-ẹ̀ta dọ́gba sí ogójì ẹ̀sán jú àmì èjì sẹ̀ntímítà. Eléyìí ni ìdáhùn wa. Àpẹẹrẹ kẹrin. Agbègbè ìpéjọpọ̀ àdọ́gba àhà kan ní àyíká 50 ẹ̀fà mítà. Wá gúngùn ìhà agbègbè àdọ́gba àhà náà. Ìyànjú. Àyíká àdọ́gba àhà dọ́gba sí ẹ̀rin lí gẹ́gẹ́ bí àgbékalẹ̀ tá a ti mọ̀. Wàyí wọ́n ti fún wa ní àdọ́gba àhà, wọ́n ti fún wa ní àyíká àdọ́gba àhà náà gẹ́gẹ́ bí 50 ẹ̀fà mítà. Fún ìdí èyí, a máa lo 50 ẹ̀fà dípò àyíká àdọ́gba àhà nínú àgbékalẹ̀ náà. Ìdí nìyí tí a fi rí 50 ẹ̀fà dọ́gba sí ẹ̀rin lí. Ẹ jẹ́ ká pín ẹ̀gbẹ́ méjèèjì pẹ̀lú ẹ̀rin. Ìdí èyí, a rí 50 ẹ̀fà lórí ẹ̀rin dọ́gba sí lí. 50 ẹ̀fà pípín ẹ̀rin dọ́gba sí ẹ̀rìnlá. Nítorí náà a rí ẹ̀rìnlá dọ́gba sí lí. Tàbí ká yí ipò ká sọ pé nítorí náà lí dọ́gba sí ẹ̀rìnlá sẹ̀ntímítà. Ẹ jẹ́ ká tún tẹ̀síwájú ká lọ sórí ìrísí míì. Ìrísí tó kàn ní abáramu níhà. Abáramu níhà.
Àwọn ìhà òdìkejì nínú abáramuníhà dọ́gba. Àwọn ìhà òdìkejì nínú abáramuníhà dọ́gba. Ẹ jẹ́ ká wo àwòtọ́ka abáramuníhà yìí. Ìhà kan nìyí tó jẹ́ òdìkejì sí ìhà yìí. Ìhà méjèèjì tó jẹ́ òdìkejì síra wọn yìí dọ́gba síra wọn. Bákan náà ni ìhà yìí jẹ́ òdìkejì sí ìhà yìí, méjèèjì dọ́gba síra wọn. Fígọ̀ ẹ̀ta ṣàfihàn abáramuníhà kan tó ní àwọn ìhà òdìkejì onígúngùn a àti b ẹyọ ọ̀wọ̀n. Ẹyọ ọ̀wọ̀n lè túmọ̀ sí sẹ̀ǹtímítà tàbí mítà tàbí àwọn ẹyọ ọ̀wọ̀n míì. Nínú fígọ̀ ẹ̀ta, àyíká abáramuníhà dọ́gba sí a àròpọ̀ b àròpọ̀ a àròpọ̀ b. Òun ni ẹ jẹ́ ká wò ó. Àwòtọ́ka abáramuníhà yìí, àyíká rẹ̀ máa jẹ́ a àròpọ̀ b àròpọ̀ a àròpọ̀ b. Òun la fi sọ pé àyíká abáramuníhà dọ́gba sí a àròpọ̀ b àròpọ̀ a àròpọ̀ b. Wàyí ẹ jẹ́ ká kó àwọn àsọyé tó jọra wọn pọ̀. Ká ṣa àwọn a papọ̀, ká sì ṣa àwọn b papọ̀. Ìdí nìyí tí a fi rí a àròpọ̀ a àròpọ̀ b àròpọ̀ b. A àròpọ̀ a dọ́gba sí èjì a, b àròpọ̀ b dọ́gba sí èjì b. Nítorí náà àyíká abáramuníhà dọ́gba sí èjì àkámọ́sí a àròpọ̀ b àkámọ́tì ẹyọ ọ̀wọ̀n. Ìyẹn ni pé èjì wọ́pọ̀ nínú èjì a àti èjì b, a sì gbé jáde nínú àkámọ́. Àpẹẹrẹ karùn-ún, àyíká abáramuníhà kan jẹ́ 50 sẹ̀ntímítà tí ọ̀kan nínú àwọn ìhà rẹ̀ sì jẹ́ 20 sẹ̀ntímítà ní gúngùn. Wá gúngùn àwọn ìhà mẹ́ta yòókù. Ìyànjú, àyíká abáramuníhà gẹ́gẹ́ bí àgbékalẹ̀ dọ́gba sí èjì àkámọ́sí a àròpọ̀ b àkámọ́tì. Nínú ìbéèrè wọ́n tún fún wa ní àyíká abáramuníhà náà gẹ́gẹ́ bí 50 sẹ̀ntímítà. Fún ìdí èyí a kọ 50 síbí. 50 dọ́gba sí èjì àkámọ́sí 20, wọ́n ti fún wa ní 20 bí. Àròpọ̀ b àkámọ́tì. Ká pín ẹ̀gbẹ́ méjèèjì pẹ̀lú èjì. Nítorí náà a rí 50 lórí èjì dọ́gba sí 20 àròpọ̀ b. 50 pínpín èjì dọ́gba sí 17. Nítorí náà a rí 17 dọ́gba sí 20 àròpọ̀ b. Wàyí ká gbé 20 yìí kúrò níbí forí àmì ìdọ́gba. Fún ìdí èyí ó máa di àyọkúrò 20. Ìdí nìyí tí a fi rí 17 àyọkúrò 20 dọ́gba sí b. 17 àyọkúrò 20 dọ́gba sí 11. Nítorí náà 11 dọ́gba sí b, tàbí ká yí ipò ká sọ pé b dọ́gba sí 11. Kí ni ẹyọ ọ̀wọ̀n? Ẹyọ ọ̀wọ̀n ni sẹ̀ntímítà. b dọ́gba sí 11 sẹ̀ntímítà. Wàyí a ti mọ ìhà méjì báyìí. Wọ́n fún wa ní ìhà kan nínú ìbéèrè. Èyí tí wọ́n fún wa náà ní 20 sẹ̀ntímítà. Eléyìí tí a ti wá mọ̀ ní ìsìn ní 11 sẹ̀ntímítà. A dọ́gba sí 20 sẹ̀ntímítà, b dọ́gba sí 11 sẹ̀ntímítà. Ó wá kù méjì tá a ti mọ̀. Ṣùgbọ́n ẹ má jẹ́ ká gbàgbé wípé ọ̀rọ̀ abáramuníhà là ń sọ, níbi tó jẹ́ pé àwọn ìhà tó dojúkọra wọn dọ́gba síra wọn. Fún ìdí èyí, a yìí tó jẹ́ 20 sẹ̀ntímítà yìí máa ní ìhà tó dojúkọ tóun náà jẹ́ 20 sẹ̀ntímítà. B yìí bákan náà tó jẹ́ 11 sẹ̀ntímítà máa ní ìhà tó dojúkọ tó jẹ́ 11 sẹ̀ntímítà bákan náà. Ìdí nìyí tí a fi sọ pé a bákan náà dọ́gba sí 20 sẹ̀ntímítà, b dọ́gba sí 11 sẹ̀ntímítà. Ó túmọ̀ sí pé yàtọ̀ sí 20 sẹ̀ntímítà tí wọ́n fún wa, gúngùn àwọn ìhà mẹ́tẹ̀ẹ̀ta yòókù ní 11 sẹ̀ntímítà, 20 sẹ̀ntímítà àti 11 sẹ̀ntímítà. Wàyí ẹ jẹ́ ká bọ́ sórí ìrísí míì.
eléyìí tí a pè ní òbìrìkìtì. Òbìrìkìtì. Àyíká òbìrìkìtì ni à ń pè ní àyípo. Orúkọ pàtàkì tí à ń pè àyíká òbìrìkìtì ni àyípo. Àwòtọ́ka òbìrìkìtì nìyí. Àyípo ni ààlà tó yí òbìrìkìtì náà ká. Ìlà ìdajì ni ìlà tí ó pín òbìrìkìtì náà sí méjì ọgbọọgba tó sì gba oríkò òbìrìkìtì náà kọjá. Fún òbìrìkìtì èyíkéyìí, a ṣe àwárí pé àyípo dọ́gba sí ẹ̀tajọ́ àmì ení ẹ̀rin èjì lọ́nà ìlà ìdajì. Àwárí tí a ṣe leléyìí nígbà tí a ṣe àfiwé àyípo àti ìlà ìdajì. A rí wípé àyípo dọ́gba sí ẹ̀tajọ́ àmì ení ẹ̀rin èjì lọ́nà ìlà ìdajì, tàbí ká sọ pé àyípo dọ́gba sí ogún èjì lórí èje lọ́nà ìlà ìdajì. A máa ń lo lẹ́tà Gíríìkì pi láti ṣojú nọ́mbà yìí. Ìyẹn ni pé a máa ń lo pi yìí láti dúró fún ogún èjì lórí èje tàbí láti dúró fún ẹ̀tajọ́ àmì ení ẹ̀rin èjì. Nítorí náà a lè sọ pé àyípo dọ́gba sí pi lọ́nà ìlà ìdajì, tàbí ká sọ pé síyìnbó dọ́gba sí pi d, níbi tí síyìnbó túmọ̀ sí àyípo tí d túmọ̀ sí ìlà ìdajì. Ìlà ìdajì d jẹ́ ìlọ́po méjì ọwọ́jà rí. A jẹ́ pé síyìnbó dọ́gba sí èjì pi rí. Èjì pi rí níwọ̀n ìgbà tó jẹ́ pé d dọ́gba sí ìlọ́po méjì ìlà ìdajì. A lè sọ pé àyípo dọ́gba sí èjì pi lọ́nà ọwọ́jà, ìyẹn ni c dọ́gba sí èjì pi rí. Àpẹẹrẹ kẹfà. Ṣírò àyípo òbìrìkìtì kan tó ní ọwọ́jà ẹ̀ta àti ìlàjì mítà. Lo ogún èjì lórí èje fún pi. Ìyànjú àyípo dọ́gba sí èjì pi rí gẹ́gẹ́ bí àgbékalẹ̀. Wàyí wọ́n sọ pé ká lo ogún èjì lórí èje fún pi. Ìdí nìyí tí a fi rí ogún èjì lórí èje ń bí. Wọ́n sì fún wa ní ọwọ́jà gẹ́gẹ́ bí ẹ̀ta àti ìlàjì mítà. Ìdí nìyí tí a fi rí ẹ̀ta àti ìlàjì. Fún ìdí èyí, a rí èjì lọ́nà ogún èjì lórí èje lọ́nà ẹ̀ta àti ìlàjì. Ẹ jẹ́ ká yí ẹ̀ta àti ìlàjì yìí tó jẹ́ nọ́mbà àdàpọ̀ sí ìdá àìbójúmu. Tá bá fẹ́ ṣe bẹ́ẹ̀, ẹ̀ta lọ́nà èjì ẹ̀fà, ẹ̀fà àròpọ̀ ení èje, èje lórí èjì. Ìdí nìyí tí a fi rí èje lórí èjì ń bí. Nítorí náà a rí èjì lọ́nà ogún èjì lórí èje lọ́nà èje lórí èjì. Èjì gé èjì, èje gé èje. Ohun tó kù sílẹ̀ náà ni ogún èjì. Nítorí náà àyípo òbìrìkìtì náà dọ́gba sí ogún èjì mítà. Níhìn ni a máa gbé dánu dúró fún tòní. Ẹ ṣeun fún ìwòran àti tẹ́tí lẹ́kọ̀ọ́. Kójú mákà torí ó dìgbà.